Mna sengisho bro wam, wena just be show Lion. Now that I said it, zomele khuphuka izinga ekasa ama credit. Lungi gave me this beat so I can hop on it. Ngiyazwani bangani bami? Clever bheka ikhanda kufika umlomo esibhame bophi kanti isipana sibhizi siphusha siphanta mara kusenandaba ipolitiki ibhayi story bayagaya bese wena uyasibhaya ngathi mpalampala vula vala umqondo bayawudlala silahlwa kuphalaphala solutho ukuphaphama bona baphakama ngathi siyabhatala. Ah, umhlaba siwu-own, remember khona bawuphethe ama-VIP members bahlala besigxeka besitshena ne-enga yabo ngathi ayipheli stru bheka wa sesikhathela amamenemene izinto ezingafuni ngeqiniso ngathi sekumele sifake libuko manje wayi kanti impiliso nasengisho kuzomele shintshe izinto kanje-ke bro wami wena just be sure mawubona le king iganunwabi lion sesikhathela amamenemene izinto ezingafuni ngeqiniso ngathi sekumele sifake libuko manje wayi kanti impiliso nasengisho kuzomele kushintshe izinto kanje-ke bro wami wena just be sure mawubona le king iganunwabi lion badla igazi lethu laba ngathi miyani sibhizi sikokoti iminyango sigena piyano bashintsha imiqondo bese bathi sikhiphani phela sinombono thina ukuthi kanjani masibambaneni sibaphathise i-stress ibaphambane asihlanganeni ngeke basitshene next yezwana ne. Honestly, the truth is gonna set you free ngalibela uzikhatha nebhizi impilo so suddenly the boot is all over me ngafika kwi-microphone ngeqiniso khathi ndinicacisele ngathi andiva the system we currently have ayinadiva nini sibekezele siva ngondiva nina nibona amehlo axholwa zidiva zikuphela ivaseline uzothola ivaccine nawo mjovo sesikhathela amamenemene izinto ezingafuni ngeqiniso ngathi sekumele sifake libuko manje wayi kanti impiliso nasengisho kuzomele shintshe izinto kanje-ke bro wami wena just be sure mawubona le king iganunwabi lion sesikhathela amamenemene izinto ezingafuni ngeqiniso ngathi sekumele sifake libuko manje wayi kanti impiliso nasengisho kuzomele kushintshe izinto kanje-ke bro wami wena just be sure mawubona le king iganunwabi lion sesikhathela amamenemene izinto ezingafuni ngeqiniso ngathi sekumele sifake libuko manje wayi kanti impiliso nasengisho kuzomele kushintshe izinto kanje-ke bro wami wena just be sure mawubona le king iganunwabi lion.